Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Jun 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem nazi Mog bagi Arkan Mogor dec boni giyé goi dé héndilla soluk gorér Rohingya ókkolor sáñte. Mongdu townor uttor dhákor uggúa Rohingya femilire gireftar gorí 3 bosór foijjonto ziyólor hókum funaiyé e zalem nazi Mog bagiye. Rohingyar femili híba zeéñtte Arkanot Mog bagiye Rohingya ókkolore kotol am gorér, militarir larair bahana loiyaré thaim íbar mazé híjorot gorí Bangladecót accíl, éttu wafes arebbar nizor wotonot, nizor górot giyé goi. Zaiyaré 1 mac foijjonto MDN or report mutabek femili híbar nam geram hom farar, yián sikiuriti hísafe hoó nozar. Mogor e femili híba wafes giyé dé goto 1 mac lóti óiye, 1 mac foijjonto e nazi Mog bagiye kessú nógoré, honó hóbor battiri nólo. Acanokot 1 mac baade íbare Mog bagir torfóttu aiyaré femili foijjonto loi beggúlunore gireftar goijjé. Yar baade ehón íballa bóliyaré dofa 13 adde 1 sekcon lagai gair kanuni bodhar koros goijjé bóli hoiyaré 3 bosór foijjonto ziyólot bondó gorí rakíbolla bóliyaré sáza funaiyé. Ehón foijjonto e nazi Mog bagiye sirif Rohingyalla bóliyaré dofa hísafe, kanun hísafe kanun solar. Ar 6 macor homos kom bone ebbere kanun decór uggúa dipartmentor óile foijjonto bodhar kes. Mogor 3 bosór ya 5 bosór foijjonto Rohingya ókkolore Mog bagiye ziyól mari, ziyán ehón e nazi Mog bagiye kanun banai Rohingya ókkololla bóliyaré gorér, yián ekkán bodda duniyair gair kanuni ham ar insani hókkor uore yó beci bodda jurum. Yiánolla bóliyaré e nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore dhor golaibólla ar nizor wotonor mazé nozaibólla ar héçe asé dé híino hóuf dhor loiyaré dáiyaibólla bóliyaré endilla saisiti nazi Mog bagiye gorédde yiáno MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi, samaji, koumi nomaindegi gorédde UCR, United Council of Rohingya, UCR or torfóttu zeduggún aijja 25 tarikor mazé uggúa program goijjé, program íbar mazé hás gorí Rohingyar somajor mazé muhajiri Rohingya kemor mazé mazahabi alem ulama ókkol asé, ar endilla mastor ókkol asé, ar koumor sorbora manúic ókkol asé. Iín beggúlunore loiyaré uggúa program goijjé. Program híbar mazé hoikkán zoruri hotár uore uggúa komiti yó tockil diyé. Komiti híbar ham óibo dé, ar éçe hotábattára hoiyé dé, iín óiye dé, foila cúrur mazé uggúa koumor honó zorurot sára 24 gónta duaduit tágon, honó faida sára ham gorón, iín zorurot no. Zorurot óiye dé uggúa koumore asóli sóhir uore bodda báfi fare dé rasta yián gorí don, ar rasta yiánolla bóliyaré zehénore tobdil gorón, ar komiunitir mazé zeduggún manúic ókkol asé, zeto tobkar, zeto dóronor, iín beggúlunor dilor mazé nizor wotonot wafes hefazotor sáñte, hókkor sáñte ar ijjotor sáñte zai faronor dilo demakor mazé yián bowa gorón, ziyánor kiyadot jenab Moulana Kamal Hussain sáb íbaye nize baze gorér ar híbaye goríyaré híbar ziyán elaka asé, 8 lombor eriya, yiánor mazé goijjé dé. Ar ehón foijjonto híbar mehénnotor zoriya eriya zaga híyanor mazé manúic ókkol buzíyaré ekkattha ór, ar manúic ókkole buzíyaré hás goríyaré komiunitir mazé ehón foijjonto bicí hóti bicí alok sóuc ókkol foida óiye, alok demak ókkol maincóttu hás gorí nojuwan estudent talebe elom ókkolottu ar mastor alem ókkolottu niyoillé ar koumor sorbora ókkolottu. Iín komiunitilla uggúa koumor hékmot goríbolla bóliyaré UCR or torfóttu iín beggúlun kiyadot gorí baade zaga zaga endilla kucíc ókkol gorér, ze kucícor zoriya koumor bútore foila zodi sóuc bodoille dé óile, zinda zehen foida óiye dé óile, uggúa ijtimai koum bone, yárfore zaiyaré ducmonor mukabalat óti, siyasi paáçot óti, ar fottí ekkán hókolla bóliyaré, nize nizolla bóliyaré étiyai fare, ziyán hás gorí UCR or foila moksód muhajirin Rohingya kemor mazé, yián tarár boyanottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé Rohingya ókkolor modotolla bóliyaré dec duniyair mazé Bangladecór gormentor torfóttu kucíc ókkol gorér, ar Rohingyar hamolla hoibár fúañti fúañti ziín ehón kemor mazé takriban 13 lak foijjonto Rohingya ókkol asé, hítarar modot sodot gorá, hítarar hál uwa fottí dinna zindigi behétor óibolla kucíc gorédde éçe. Ostreliyar torfóttu yó arekbar takriban 4.11 miliyon foijjonto dholar Rohingyare modot goríbolla, hás gorí UN or matahate asé dé UNICEF or mazé diyé dé yián Bangladecór Daily Star hóboror torfóttu rilis goijjé. Ar héçe hás gorí Ostreliyar takriban 16 miliyon foijjonto laiggé, zeçé 4.11 miliyon dholar óiti. Yárbaade 2026 lóti 2028, 3 bosór foijjonto Rohingya ókkolor fon ekkattha goríbolla endilla kucíc ókkol gorér. Ar Ostreliyaye elan yián goríbar agottú Bangladecór Home Minister Salahuddin Ahmed loi ar uggúa mulakat goijjé, mulakator mazé hotá yián hoiyé dé. Ar hás goríyaré kemor mazé asé dé Rohingya muhajirin ókkololla. Ar hás gorí Ostreliyar modot yián ziín muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé gura fuain ókkol ar talimolla bóliyaré hóssa goríbolla ar modot yián zorur, yar age zendilla gorí accíl héndilla gorát tákibo. Ehóno Ostreliyaye honó ottót Rohingyare no foóra Bangladecór fúañti lagatar gorát asé. Héçe bútore UNICEF or fuaindór fon zibá asé híba baiccá zar óibo goi, híba uggúa baiccá, íbare hékmot gorónnan insani bodda zorurot. Yíanolla bóliyaré Ostreliyaye UNICEF ore hémayot goré dé yíano hoiyé, ar UNICEF or fúañti Ostreliya fúañti fúañti anjam di zadde yíano hoiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla 24 tarikor mazé UN Security Council or mazé insani hókor mutallek uggúa mitin óiye, mitin híbar mazé zibá NUG hókumot asé Bormar, híbar mazé insani hókolla zimma asé dé, hás gorí Rohingyalla ar Bormalla, zibá Aung San Suu Kyi asé, NUG mazé naibe wazir hísafe asé. Ehón UN Security Council ot zibá mitin óiye, ehón Bormar mazé zeduggún larái soledde asé, hás gorí fura Bormat ínor zoriya hotorilla mamela ókkol óiye ar hodún manúic moijjé ar hondilla hálot ókkol, bagir dhái ókkol ar Bormar military council or dhái ókkolor hórkotor zoriya hondilla hálot ókkol ór, ziín akolliyot hom sóingga manúic ókkol asé, zeçe bútore Rohingya yó asé, héndilla hodún hálot ókkolore boyan diyé, ziín insani hókor report hísafe UN Security Council or mazé hás gorí Bormar mazé zetorilla bagir dhái ókkol asé, hítara ziín am zulum ókkol gorér, ar hítarar namor mazé ar bar military council hókumote gorér, kula hále milaiyaré ínor mustokil nuwa report or mazé hotábattára hoiyé dé asé, keliyar gorí éçe uáñ no dé ziín Arkanor mazé ehón e zalem nazi Mog bagi Rohingya ókkolor sáñte gorér fottí segene segene kotole am zulum baade yó e Arkanore Rohingya sára Mog dec banaibár Mogor kucíc yián Moge kamiyab goríbolla bóliyaré fottí segene segene Rohingya ókkolore zulum gorédde iín wá foittó dé. Ar report íbar mazé fura Bormalla gorónor hásiyot tákile éçe manúic asé dé híin zodi Rohingyar nosol ar Rohingyar bútottu óiye dé óile héndilla moukar mazé e zalem nazi Mog bagiye gorédde zulum iín zodi duniyar muúntu Mog bagir genocide tuli nuanó dé óile yíano Rohingya koumor honó hók ada noóibo. Héndilla kessú activist leader ókkol asé online or mazé ódode gúñça Bormalla báf óiya, Bormar mazé hon kunor mazé héndilla manúic ókkolore hókumote zulum gorér, maincóre marer dórer, iínor uore leké dé asé, hás goríyaré nizor koumor uore ódde iínor uore mozbut gorí goré dé hom, fottí ekkánor mazé hámaka milai luwa foré. Siyasi part hísafe híyan sóiyi óileyo mogor hákikot nizor koumor uore soledde hálotor uore ek kodom age zaiyaré buzónnan hoónnan yián óilde nizor koumor loyalty. Hétolla eto boro boro mouka ókkolor mazé normal hotá hoi normal hálot rakiyaré Rohingya koumor hók honó ottór mazé hásil noóibo. Zendilla Bangladecór foreign minister Holilur Rahmanor torfóttu aijja arekkán elan boyan niyóille dé Rohingyar mamala yián ekmatro hál asé dé Arkanot, zetún foijjonto Rohingya ókkol wapes nizor wotonot zaiyaré mamala héçe hál nogoré, eçé baáre honó hál nái, kucíc asé dé, hás goríyaré Ruáingar mamala yíanor furafuri hál óiye dé Bormát Arkan esteitor mazé, héçe zaiyaré mamala yíanor hál. Hén hoi boyan diyé, héçe bútore bicí bodda moksód ókkol asé. E moksód iín zani faron, buzí faron, hé mutabek Ruáinga koumor siyasóto age boçón, yían óiye dé buzí buzí gorónor faida. Fúnoiya buzíya Ruáinga bái benain beggúnoré. Assalamu alaikum.